Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн ӑсчахӗсем нумаях пулмасть Мари Республикинчен таврӑннӑ. Чӑваш ялӗсен еткерлӗхне тӗпченӗ, фольклорне пуҫтарнӑ. Халӗ вӗсен хӗрӳ ӗҫ тапхӑрӗ. Пухса килнӗ пуянлӑхпа тишкерсе тӗрлӗ ӑслӑлӑх ӗҫӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Мари Республикинчи Чӑваш Атар ялӗнчи тӑхӑр теҫетке урлӑ каҫнӑ Александра Чичерина сасси янӑрани илтӗнет Галина Ильина пӳлӗмӗнче. Вӑл ӗҫтешӗсемпе пӗрле тӑрӑшсах пухса килнӗ материала диктофонран компьютер ҫине куҫарать. Мари Элти виҫӗ чӑваш ялӗнче, Семеновкӑра, Троярта, Чӑваш Утарӗнче пулнӑ. Аякри ентешсем унта ӗлӗкрех Куславкка, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен куҫса кайнӑ. Ӑсчахсем паянхи кун та чӑвашлӑха упраса хӑварма пултарнӑ йӑхташӑмӑрсене апат-ҫимӗҫ, пурӑнмалли ҫурт-йӗр, йӑла-йӗрке, тӗн-тӗшмӗш тӗлӗшӗнчен тата ытти хӑйне евӗрлӗх енчен тишкернӗ. Ачасене мунчара ҫапас йӑла-йӗрке те, тӗрлӗ усал-тӗселсенчен сыхланас, тӗн-тӗшмӗш йӑли-йӗркисем те, ӗненӳсем те, выльӑх-чӗрлӗх сутса илес йӑла-йӗркесем те улма та пирӗн пекех лартаҫҫӗ. Малтан иккен арҫыннӑн пӑрахмалла. Улми ҫурӑк пулмасть тесе ӑнлантараҫҫӗ вӗсем. Улми йӑваланса тухтӑр тесе йӑран хушшине выртса йӑваланатпӑр теҫҫӗ. Тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачасене сӑпка юррисемпе ачашланине, салтака ӑсатас йӑлана, вилене пытарнӑ йӗркене йӑлтах тишкернӗ ӑслӑлӑх ӗҫченӗсем. Чӑваш Утарӗнче ҫӑва ҫине вӗсем ҫӑва кӑна теҫҫӗ. Виҫӗ ялӗ те ҫӑва ҫине вӗсем кӗҫнерникун каҫҫӗ пулсассӑн, ытти ялӗсем шӑматкун каҫҫӗ. Тепӗр уйрӑмлӑх мӗн асӑрхарӑмӑр, вӗсем питӗ ҫӑва пуҫӗсене ятран пӗлеҫҫӗ, ӑҫта выртнине пӗлеҫҫӗ. Вӗсен тӑприсем ҫинче вот Семеновкӑра вӗсем Чӑваш Утарӗнче часовня лартнӑ ҫав ун тӑпри ҫинче кунта Ӗнтӗ ашӑл килсе ҫакни те пур, иконӗ те пур, ҫурта ҫутас тесен ҫурта валли вырӑнӗ те пур тата ытти те. Питӗ тирпейлесе тӑраҫҫӗ, но карта тытман вӗсен. Дмитрий Егоров та ӗҫе путнӑ. Вӑл Мари Республикинче пурӑнакан ентешсен кулленхи йӑлине тишкернӗ. Пӗтӗмӗшле каласассӑн вӗсем пӗтӗм ҫак виҫӗ ялӗ вӗсем анат енчи чӑвашсем. Средненизовые чӑваш тепре пӗр вырӑсла ӗнтӗ. Ахальтен мар ӗнтӗ Семеновкӑри чӑвашсем тата Троярти чӑвашсем вӗсем ҫак чӑваш Адархи чӑвашсене чӑн чӑвашсем теҫҫӗ. Ҫамрӑксем ятарласа мунчана кӗрсе пӗтӗм шывне пичкерен пичкери шывне те тӑкса янӑ. Унсӑр пуҫне Пӗренисене пӗр ҫӗртрен, пӗр урамран тепӗр урама куҫарма пултарнӑ. Кушак, йытӑ е сысна курсассӑн тӳрех вӗсем тухатмӑш тесе шутланӑ ӗнтӗ вӗсене. Ҫавӑнпа вӗсене ярса илме тытнӑ, тӑрӑшнӑ, патакпа ҫапса амантма тӑрӑшнӑ ӗнтӗ. Виҫӗ чӑваш ялӗнче пурӑнакансене тӑван чӗлхепе шкулта вӗренме, клубра пухӑнса юрлама май ҫукки пӑшӑрхантарать. Чӑвашлӑх ытларах юрӑсенче, тӗрӗсенче, йӑласенче упранать. Тӑхӑмӗсем шел пулин те вырӑсланса пынине палӑртаҫҫӗ аслисем. Чӑваш Ен халӑх ансамблӗн концерчӗсем вӗсемшӗн чун уҫҫи. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗсем пухнӑ материалпа усӑ курса тепӗр ҫул Мари Республикипе ӑслӑлӑх конференцийӗ йӗркелеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Сергей Емельянов.